Longcúre kaunsil mazé, Longcúre kaunsil mazé, yáni hotá Rohingyare maradara goijjé, gorér, genocide goijjé, aró gorér, goríbou. Inor moukar uore Brook, BROUK, Brook e dase lekké de. Karimullah, jazakallah khair. Brook e lekké de Abdul Gani sáb. Rohingya ókkolore Arkanor mazé Mog loi Borma loi maramari der, Rohingya ókkol fici zargói. Ítaró insaniyotor ham goré de. Insaniyotor ham goré de héçe, te kiyór gin barabor thíke, koumor hotá abodon hoi no fare, koumor hotá hoileyó no thíke. Íte bana ikká thani thani táke de hoó. Te ar kiyór gin barabor no thíke, ar kiyór gin no thíke endilla. Éçe bútore beci dase mozbuti fai de dina gúmcai gúmcai maiyafua accíl diya, maiyafua ibar nam ki nam? Te gúmcai gúmcai ere fulai bera mui ibar uggúa maiyafua accíl diya, híba ye uggúa award fai cis hín ammáde. Mani, insaniyotor uore, aró musolmanor maiyafua óiye de óile, insaniyot gorer de óile, fun sai tali mari mari, ator tallo mari mari ere giya don, ki don, award don. Pakistanor lalani hodde ibare yó diye de nane. Oi tumi from Malaysia, thík asé. Añí sinir Korimullah bái, jazakallah khair. Hé, toi Brook e ar só tuille, hotá tuille, aró oinno oinno giye tuille, yíanolla, Brook or page or mazé lekké de, Longcúre kaunsil mazé hotá ókkol ór, Rohingyare genocide goijjé, hotá tuler, meeting soler. Te Rohingyare genocide goijjé de híyar baade zaiyóre, yá abbar noiya goríyore, Moge Bormaye maramari dedde héçe Rohingyare fici feler, en hoiyóre. Hotá engorí leká fore de. Toi ítara de doñr duniyar court kasari loi gorédde héndilla ar yá, duniyar court kasari loi gorédde, court e accept gorédde héndilla hotá hoó fore. Goribi hotá hoi no fare héndilla ar yá. Ar añára hoilé kiyá, Moge musolmanore mare de. Yián añára hoidde tahajjutor azan der, dhak der. Toi añára hoilé Moge musolmanore mare de. Toi aziya din honnúa hoi faro ni, ítarattú aró ekká thaniyóre bosi dongor maincóttu hon accíl de. Eprilor 3 tarikká 2019 ot Ebbungot mazé, 18 mazé holla tokriban no, 2019 ot. Bura manúic uggúaye Eprilor 3 talak en hoil diya, monot asé né no zani tuáñrattú? Hé Eprilor 3 talakor thaim baijja. Bura manúic uggúaye hoil de, hondilla uzu manúic Eprilor 3 tarik hoi no fare, besarare hodún cíkaiyé no zani, toódda hoi no fare. Keén hoór, hoóde Eprilor 3 talak. Decór maincótte ham yián ekká uzu tákowa. Óile to óil, noóile dum, dum, dum diyóre uggúa duwa di za. Te yián hoilé Eprilor 3 tarikor ciz ziyán asé, to Taraingor mazé militerir peline aiyóre ekkuare beci maillo diya yián to, íba foila sátor mara beci marar mazé. 2017, 25 Agost 2017 mazé haçahaçi ói baade, Rohingyare beci haitté. Rohingyare beci haitté haçi baade íba taniyan cúru goijjé dé eçé, sai kounsire, sai kounsiye, dase Taraingor mazé bañc kaitto giyé dé manúic, ítara aró bañc kaçiyóre pelin zettót beci hañsóttu zar eligatta tará saitó aiccé. Muráttu neli neli sar. Mane, uite dhafor, dhafor, dhafor hougga mari di, baade dase ki nam ho giyói. Toi korib 40-45 zon manúic moijjé, ar sira, theng sira, bosi dongor hospitalot bout accíl, kissú baade yó mori giyói, inor hóbor ar honikiye no dóre. Furani giloi noya noya hát gana zin, honikiye bout kiye modot sodot gore, furani giloi goi, modot eri, sodot eri, odot udda no gore, ar in fora aibí dagoi. Tui furai giyós goi, furai giyói, hín añáre hoi faida nai. Añár duwa uggúa hamai fari de, eçé tolla hóbor dóille molla homi zaibi. Ken? Tolla hóbor dóri dóille molla homi zaibi. Ze dum manúic nuksan háiye, beggúnore endilla. Illa hono paáçot goliyóre zodi nuksan óiye dóille, ítara kissú kissú sar, héndilla. Hás gorí héndilla cisin Rohingya themedor mazé beci asé, saá de, Rohingya themedore. Rohingya themedore saá de fuain ókkol, sada miskin fuain ókkol. beci asé ítarattú. Toi aró beca beci,